Mae surprise bach gyda fi ti heddi, okay? Mae rhywun fan hyn eisiau gweithio mai. Siedi ceilog, ti'n meddwl? Iawn bai, poni, ceilog! Wel, mae'r Sgarmes y tro yma wedi dod i glwb rygbi Cwins y Caerdydd. Unwaith yn rhagor Ifan Phillips sy'n cadw cwmni fi. A nôl o'i drip wedi bod yn galifantan o gwmpas yr Eidal. Mae Gareth Charles wedi Charlo. Fi'n dda iawn, diolch yn fawr. Da iawn, sy'n oedd y gwyliau yna. So'n ni'n genfig ennis y gwbl. Gret, tywydd yn lyflu, bwyd yn lyflu. Cynnyniad ddim cweit gestel, wrth gwrs. Na, wel, o ran y rygbi, ffeindies ti rwle i wylio'r gem? Wel, ffindes i bar bach i watcho'r hanner cynta, ond fel oedd pethau mynd gyda'r sgôr, a gormod o sison mewn yna. Es i nôl i'r gwesti, a wrth lwc, oedd Lowri'n i ffindo S4C ar yr iPad, so bys i'n gyndo ar Kennydd o Dr Gwyn a S4C ar gyfer yr ail hanner, a wellodd hi, mae'n rhaid gweud yr wellodd hi dipyn, bydde ti ddim wedi meindio bod yn nghanol y Saeson yn yr ail hanner yna, achos o pethau yn edrych dipyn o well. Pan nath hi'n 2:15 i ddim, o'n i'n dechrau ofni'r gweitha, ond mae'r teg na, oedd hi'n ymdrech dda yn yr ail hanner, a warion ni lot o rygbi da yn yr ail hanner yn enwedig, a oedd y canlyniad tipyn gwell nag o'n i'n meddwl ar un adeg. Yn amlwg, dim gêm penwythnos diwetha, ond mae Josh NEWYDD wedi dod nôl mewn i'r garfan, a Ellis Jenkins wedi colli le yn y garfan, Ifan? Ie, odi. Hall ti'n meddwl ar Ellis, neu? Bydden ni'n gweud bod e'n hall achos nath e dechrau'r gêm gynta na, ond ni gyd yn gwybod o safon Josh NEWYDD, a mae fe'n gret i gael rhywun fel fe nôl mewn i'r garfan, yr un peth a rhywun fel gael Alun Wyn nôl mewn i'r garfan. Mae'r safon na, a ni'n gwybod be maen nhw'n gallu dod â, ond ie, llym iawn ar Ellis Jenkins. Ond mae NEWYDD'n dod ar rhywbeth bach yn wahanol. Be o'n i'n gweld gyda Ellis a Jack a Tim Basham hefyd, Tim bach yn rhy debyg i'w gilydd. Mae NEWYDD'n dod ar rhywbeth bach wahanol i'r rhengol yna. Ie, yn bendant, fi'n credu maen nhw gyd yn debyg iawn, a gyda rhywun fel dod mewn a Toby Fallat a wedi, mae fe'n dod â agwedd gwahanol i'r rengol na, wedi mae Josh NEWYDD yn dod â agwedd gwahanol to, so fi'n credu mae'n bwysig iawn gael y balans na yn y rengol na, fi'n credu falle na'r syniad na'r meddwl tu ôl Wayne Pidvac o dyn ôl mewn a Josh NEWYDD. Fi'n credu o bawb, o'r anafiadau gyd ni wedi cael, felly mae NEWYDD ni wedi colli fwyaf ohonyn nhw gyd. Achos mae'r rhengol a mae'r ardal y dacl yna mor bwysig. A fi'n credu bod yr elfen gorfforol yna fwy gyda NEWYDD na sydd gyda unrhyw un o'r lleill, felly. A mae'n dda dros y bel, mae'n dda yn cario, a mae'n dda yn amddiffyn ac yn taclo hefyd. Mae'r elfennau gyd y fe. O'n i'n ail orau hefyd yn yr elfen yna yn erbyn Lloegr. Sgwni, ar ôl cael un gêm, dim ond un gêm i Gaerdydd, ydy hwnna'n ddigon i roi NEWYDD yn syth nôl mewn, yr cwestiwn mawr. Wel, wylwn ni Fallat taw yn neud e. Odi NEWYDD o'r un safon? Odi o'r un bwysigrwydd i Gymru? Yn bersonol, fi'n credu falle, gyda'r rengol i fi'n bersonol, fi'n credu falle, mae hallt iawn, ond fi'n credu licen i weld Josh NEWYDD, a mae rhaid i cadw Fallat taw mewn ar ôl gêm penwythnos. A joio ni weld Jack mewn na, Jack Morgan, achos... A fyna, mae'na rhengol dinestriol, yn Ie, achos... A mae'r balans na gyda chi wedyn, le mae Fallat taw yn gallu cario'r bel a iwsio drade a dod mewn i'r gêm, ddadlwythog mewn i'r gêm, a'r un beth a Josh NEWYDD wedyn, mae bach o mix gyda fe, le mae'n lle cario'n gryf dros y bel, wedyn mae Jack wedyn yn ddinistriol iawn yn amddiffyn, mae fe'n gryf iawn yn amddiffyn, a mae fe'n gryf iawn yn ardal y dacl na. Fi'n credu falle na beth ni miso yn y cwpl o gemau diwetha. Fi'n fan mawr o NEWYDD wedi bod y sawl blwyddyn a fi'n credu yn enwedig yn erbyn Ffrainc, mae angen yr elfen gorfforol yna yn ei erbyn e. Alun Jones fi eisiau siarad am ti'n gloen nawr hefyd. Nôl yn yr amgylchedd, nid yn y garfan, be wneud i o'r ddewis yna? Wel, gret i gael e'n ôl i fod yn rhan o bethau, achos mae gymaint o'r prif chwaraewyr fel fe, fel Ken, fel Tips, maen nhw gyd wedi bod yn eisiau. A mae boes fel John Fox yn dal gyda ti yna, ond gyd wedi bod eisiau pobl fel la, oddi ar y ca yn fwy felly nag arnyn nhw hefyd, just i gadw'r boes i fynd, i gael y disgybliaeth mae eisiau, i gael yr elfen proffesiynol yna trwy'r amser, na beth mae Alun Wyn yn bendant dod i ti. Mae'n gyrru popeth yn bwyty fe, a unwaith mae fe yn dechrau wedyn, mae pobl yn trial cyrraedd yr un safon. Ond diwedd ffit i war esbosib. Wedi gweini, o'n i'n gweud ar gwmpas rhywbeth, pan ydy'r llewod o'n i, ond dath e nôl mewn yn gwbl o'n isgwyl, ond mae hwn lot cyflymach na ddyn ni'n disgwyl o ran warau, yn edrych na jyst bod yn rhan o'r garfan. Achos fi'n credu na be mae lot o bobl ddim yn sylwi gyda
pan mae'n dod i Alun Wyn, mae y safonau mae fe'n dod oedd hi ar y ca, pob un yn gwybod beth mae'n lle wneud ar y ca, ni wedi gweld sawl gwaith ar y ca yn y Cris Coch na. Ond mae'r safonau mae fe'n dod a pan mae'n dod i ymarfer, mae fe'n codi safonau pob un. Mae fe moyn pwysio pob un. A fi'n credu na beth mae fe yn dod nôl a i ddod nôl mewn i'r garfan fyna. Ie, credu, cael o gwmpas yr amgylchedd yn bendant mynd i fod yn fuddiol iawn. Ti'n ofon gweud rhywbeth yn ei erbyn efo'n cyrru ti? Bendant. Ond ti siarad ti safon fyna, gyrru safonau, a fi'n mynd i ddod â'r safon reit lawr. Penwthnos, yw'r, a ni mynd i ddechrau gyda, wel, ambell i ganlyniad siomedig, ond fi moyn dechrau gyda'n hen glwbi y dreigiau, 60 o bwyntiau, oedd i cartre yn erbyn Munster. Dim disgo falle mynd mas na i ennill, ond mae pethau mynd o ddrwg i wath. Wel, pan ti'n styried bod Munster ymhell o fod ar ei cryfa, a maen nhw'n sgori dros 60 o bwyntiau, a dim byd o gwbl dy dreigiau i gynnyd. Oedd e'n lot wath chwalad nag oedd unrhyw un o'n i wedi disgwyl. A mae'n anodd gwybod beth sy'n digwydd gyda dreigiau ar y funud, achos ar bapur mae dyn nhw'r garfan cryfa ers blynydde, os nad eriod. Mae nhw wedi cael bechgyn, maen nhw'n cael lot o enwau mowr mewn, maen nhw'n ragor o ddeo bydd nesaf, ond un buddigoliaeth maen nhw wedi cael o gwbl enni. A ti'n dechrau meddwl beth sy'n digwydd, achos o lia yn y blynydde diwetha, o'n nhw wedi cael cwpl o buddigoliaethau yn Ewrop hefyd, yn ail gysylltiaeth, oedd yn jyst yn cadw nhw fynd, oedd yn cadw momentum y tymor i fynd, ond ar y funud, sdim byd o gwbl na, a mae'n anodd gwybod ble maen nhw'n mynd nesaf. Ie, yn amlwg dyw Dean Ryan ddim yn gwneud ei waith i'r safon, Ifan. Fydde ti'n cytuno gyda hynny. Dath e mewn, nes i gweld ag 2 blynedd yn ôl pan ddechreuodd fel cyfrwyddwr rygbi ar y dreigiau, a wedi dweud, it's a 3-year project. Wel, mae'n yffar ni, dwi ddim yn y ddad, ie. Ie, mae rhaid chi roi cyfle i pob hyfforddwr i roi stamp ar y tîm a be maen nhw moyn gweld yn y tîm a sut maen nhw moyn performo. A mae wedi gwneud na, mae wedi rhoi stampau, mae wedi dod â tîm y fforddi mewn, mae wedi dod â chwaraewyr mewn. Ond ie, ar diwedd y dydd yn cael ni mewn, wel, mae pob un yn edrych am results ar diwedd y dydd a na'r busnes ni yn, a ar diwedd y dydd maen nhw heb gael y canlyniadau a mae'n edrych yn dywyll iawn ar y dreigiau ar un o bryd. A sa'n gwybod le maen nhw lle mynd ar un, achos mae'r chwaraewyr dan nhw, fel wedys ti Charlo, mae'r garfan sydd gyda nhw ar hyn o bryd yn un o'r carfan cryfa maen nhw wedi gael ers saith y gofio, ers pryd anyway. Ond ie, ar hyn o bryd maen nhw'n edrych mewn patchyn bach tywyll. Wel, y sefrydion fi'n clywed hefyd, dyw e ddim yn wersyll hapus, dyw pobl ddim yn hapus iawn o gwbl lawr yna, gyda y ffordd mae pethau mynd, gyda Dean Ryan, a'r diweddara dwi wedi clywed, eto dwi hyn wedi cael ei gadarnhau, ond yr honiadau yw bod wedi cael cynnig 2 blynedd arall o gytundeb gyda'r dreigiau. Wel, mae gytundeb yn dod i ben leni, a o'n i'n meddwl bod e dan dipyn o bwysau. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yw rôl yr undeb na yn gwmws, ond nhw sy'n bia hanner y dreigiau, nhw sy'n reoli felly, dde ni'n meddwl, bydde nhw yn camu mewn a gweud, wel, angon am funed, neu maen nhw'n gweud, reit, ni wedi penderfynu na, ni'n mynd lawr i 3, neu ni'n iwso y dreigiau fel rhyw ranbarth datblygu neu beth bynnag, ond dyn nhw ddim. Ac os yw Dean Ryan wedi cael cytundeb arall o 2 blynedd, ti'n dechrau meddwl, wel, beth yw i cynllun nhw de, sy'n mae'r undeb yn rhan o hyn i gyd. Achos dyn ni'n meddwl bod bown o fod llais dyn nhw'n yma. Os yw na wir a bod pethau fel ti'n gweud ddim yn hapus na, wel, mae rai gofyn cwestiynau sy'n mynd yn digwydd. Ie, a sefrydion bod chwaraewyr, mae'r sawl enw mawr wedi gadael y rhanbarth profiadol, Hibbard, Roberts, Noel wedi gadael yn ddiweddar. So, sa'n credu bod ni'n clywed i diweddu o ran y stori yna gyda Dean Ryan a gyda'r dreigiau, ond na, mae pethau'n driennus fyna. Siomedig, noson siomedig hefyd nos Wener i Gaerdydd allan yn Ulster. Dechreuad digon positif, ond wedyn dath y tren oddi ar y cledre. Ie, fel wedo, 2 yng ar diwedd y gêm, gyda un o'r gemau gweithio mae fe wedi gweld y boes yn ware ers bod na. Ond ie, os chi'n mynd nôl, cwpl o mis nôl, nath nhw meiddi Leinster gytre, a mae rai chi gael y cysondeb na ar diwedd y dydd. Mae colli 40 o bwyntau ar y lefel ma, dyw ddim unrhyw esgysodion amdano i fod yn onest. Oedd gymryd o falle unigol o dde, gymryd o dacls yn cael ei colli, a
sy'n byd lle di wneud yn hwnna pan ti ar y ca, a fel y dau'n gweud, oedd e'n siomedig iawn y gweitha med i gweld, bu rai bod nhw, yn amlwg, dyn nhw'n diware lot, mae gyda nhw fwy o gemau i ddylan na neb, ond mae eisiau bod hwnna'n welliant, achos oedd hwnna, wel, e'n cynfrwg o lle'r dreigau. Ie, falle bod e ddim yn deg i gymharu'r ddoi, achos mae Cyrdydd, mae'n deg iddyn nhw wedi perfformo yn ystod y tymor yma. Maen nhw wedi cael ambell i sgalp Leinster mwy o ddiweddar, ond fel ti'n gweud, maen nhw wedi cael llawer o rygbi yn ddiweddar, ond dipyn o welliant i gael ei wneud fyna. O ran tîm arall sydd wedi bod ar ei hôl i rhywfaint o ran y gemau wedi colli, yn credu, 7 gêm wedi cael ei canslo i'r Scarlets y tymor yma. O'n nhw'n ôl yn chwarae nos Sadwrn yn erbyn Glasgow, oedd yn drydydd ar y pryd yn y gyngrau o'r URC. A bod hi'n hanner cyntaf siomedig, mi danio nhw yn yr ail hanner yna. O'n i'n falch iawn dros dweud, achos o'n i'n gweld y gwen ar ei wyneb. Tro gyntaf fi wedi gweld yna sbel, fi'n cedi. O'n i bod mor rwystredig iddo fe, cofio, achos mae chreuwyr mor beryglis gan y Scarlets, a maen nhw'n creu'r cyfleoedd yma, dim wedi cweit clico iddyn nhw. A fel ti wedi, eithon nhw lawr o 10 pwynt, a gallai pethau wedi fynd ar chwal, eithon nhw dda iawn iddo nôl, ac i fi, o'n i'n meddwl bod Patri ar yn arbennig o dda, oedd e'n gret i weld yn ôl. A Scott Williams wedi Scott mewn dynnu cwbl o wythnosau yn ôl, oedd ddim cweit yn gwybod pam bod e ddim falle gyda Carfan Cymru. Dim fe yw'r unig un, Charlo, dim fe yw'r unig un. Fi'n credu bod y 10-12 yna, a gath cawdo'r gem dda fe, felly y 90-12 yna wedi gwneud gymaint o wahaniaeth. A o'r diwedd bod nhw wedi dod at ei gilydd a gobeithio nawr bod nhw'n gallu adeiladu ar hyn, achos na'r math o rygbi o'n i wedi gobeithio ar y Scarlets drwy'r tymor, a wylwn ni fe yn yr ail hanner yna. Ie, mae rhaid nhw fynd i The Africa nawr am yr wythnosau nesaf, sy'n mynd i fod yn dalcen caled iawn iddyn nhw. O ran y gweilch wedyn, buddugoliaeth, stwbwrn yn erbyn y zebra. Ie, fel nath Sawl i'n gweud ar ôl y gêm, with Dan Lydiat gweud a Toby Booth di gweud, o'n nhw ddim yn hapus gyda'r perfformiad o gwbl, a oedd hi'n perfformiad digon sal. Ond gath nhw'r fuddugoliaeth, a fi'n credu oedd eisiau'r fuddugoliaeth na arno nhw, jyst i gael codi bach o hyder codi bach o hyder y boes i fy mlaen i'r gemau nesaf. Ond ie, debyg iawn i Cymru. Mae mosod nhw yn... Dyw e ddim yn edrych fel bod lot o fflach na, a bod lot yn mynd mlaen ymysodol. Yr un hyn ddill mynd i'r cornel, Sgarmes Midol, a nasio ni'n dod mewn i'r gêm, nasio mae'r Ospreys yn dod mewn i'r gêm. Ond fi'n credu, os nhw'n sorto gael rhyw fath o fflach yn ymosod, byd nhw'n lle. Mae'n olwyr bach beryglis i gael, ond pan da Stephen Myler mewn, mae'n rhaid fi gweud, fi'n fan, oedd Stephen Myler gyda fi, Northampton yn cyfio, oedd y newydd ymuno ar Seintiau, oedd wedi dod o Rugby League nath e. A mae'n chwaraewr bach digon taclus i reoli gêm, a fi'n credu oedd angen rhywun i just sefydlogi y llong ar y gwylch, a mae wedi bod yn dda ar gyfer hynny, ond fi'n credu ti'n iawn, y cam nesaf nawr yw bod angen tyn bach rhagor o fflach ymlaethrol. Os ydy ti Northampton, mae'n siŵr bod i fforti nawr, rhaid e? Ti'n bod beth? Dwi ddim bell off, cofia. Dwi ddim bell off, chor y teg. Paid codi hwnna nawr, Charlo. Dyna ddim yn deg nawr. O ti'n beth, dim ond yr ail bwynt mae'r zebra wedi cael trwy'r tymor. Ie. Ond bydde y gweilch bendad wedi mynd mewn i honna eisiau cael pwynt bonus. Bydde nhw'n siomedig, fi'n credu. Gyda'r perfformiad yn hefyd, bod nhw wedi methu cael y pwynt bonus. Ond ni'n mynd symud ymlaen nawr, sgwbl o chreuwyr wedi, wrth gwrs, chwarae yn Lloegr dros penwythnos. Un boi fi'n mynd i siarad yw Lewis Rhys-Ambit. Oedd ar y fainc yn erbyn Northampton. Sythbyn, fel nath e y drwetha. Mae'r boi'n drydanol yn dweud, rhowch le iddo fe. Na'r broblem, pan chi'n rhoi e mewn i'r gwagle yna, mae'n bryglis ofnadw. Ie, hanner cyfle sy'n eisiau yno. Mae fe'n bryglis iawn pan mae fe'n y gwagle yna. Wel, fel ni gyd yn gwybod, mae fe mor gyflym, mae'n lle benni ceisio off. Mae'n gret i gallu watcha fe, fi'n gyrru. Ond yn siomedig i fe, achos bod ddim Cymru falle bod nhw ddim gyda'r gallu i creu lle iddo ar hyn o bryd, achos mae mosod nhw yn ddigon sal, falle bod ni ddim yn gweld gorau gyda Cymru, ond pan mae... Ond dyn ni ddim wedi rhoi'r bel iddo fe mewn lle i ddangos beth mae'n gallu gwneud, na'r broblem. Na, yn gwmwys, a fi'n gyrru na'r trwbl sydd da ni, achos os roiwn ni mewn lle, ni'n gwybod beth mae'n gallu gwneud, achos mae fe'n gwneud e'n both nos gyda Gloucester. A fi'n credu, bydde fe'n dal i fi,
gwrthymosod mae Cymru'n ei gorau ar y funed, a ddim yn siwto fe lawr i'r llawr, a cystal gêm gath cythu wrth oswetha, a war y teg iddo fe, roedd emdrech wych mewn. Ti'n dal yn meddwl, reit, ro'r bel i Lewis Rhys Ambit, ydyn oedd yn ei ddwyr i gen i hunan. A ti os ydyn meddwl, mae chance dy fe. Ie, ie. A mae wedi arwyddo gyda'r un modelling agency, a ti nawr, ie? One all. Reit den, Cymru erbyn Ffrainc. Nawr ni ganolbwyntio ar Ffrainc gyntaf i gyd. Ifan, pa mor dda yw'r tîm presennol yma? Maen nhw'n wych ar hyn o bryd. Maen nhw'n lan ag un o'r tîmau gorau yn y byd. Y tîm gorau yn y byd? Roi nhw walad i Zeland Newydd yn yr ydren, dwi? Do. Sa'n mo, bydden ni dal fi'n credu os bydden nhw ddoi'n dod erbyn i gilydd fi'n credu felly bydden ni dal yn ffansio Zeland Newydd. Ffach o gêm. Bydde fe'n ffach o gêm, ond na, yn benna maen nhw ar hyn o bryd. Maen nhw'n tico'r bocsys i gyd. Mae Sean Edwards dy mewn a maen nhw wedi cael rhyw fath o DNA gwahanol. Mae amddiffyn maen nhw'n ffyrnig iawn yn amddiffyn a wedyn yn ymosod hefyd, maen nhw'n bert iawn yn ymosod. So ar hyn o bryd, chi ddim yn really gweld lot beth sy'n bod yn nhw. Fel wedys i, maen nhw'n tico'r bocsys i gyd ar hyn o bryd i fi, a bydd hi'n talcen caled i Cymru yn dod i Gwynar. Un peth yn sicr, mae rhaid i Gymru ddechrau'n dda. Ti ffili cwmpo'r siôl yn erbyn Ffrainc? Na, na'r pwynt, unwaith mae'r hyder dyn nhw, wel, does dim stopo nhw. A felly, fel y cais na Stewart Hogg fethu jes cyn hanner amser. A i fod yn deg, oedd ddim eisiau'r pas hir mas, bydde pas fer wedi wneud e, ti'n ei dyn ddim yn gallu sgori. Oedd opsiynau eraill. Sgwni bethau nhw wedi wneud, sy'n nhw wedi mynd ar ei ôl i hanner amser. Dyna union y cwestiwn fi angen i Gymru ofyn os Wener. Rhoi nhw dan bwysau yn gynnar, cwbl o geisiau gynnar i Gymru, wedyn ti cwestiynu cymeriad, Ffrainc. Wedyn, dyn nhw ddim wedi bod yn swyllfa na. Achos ar y funed, maen nhw'n bleser i watcho nhw. Mae popeth yn nhw. Mae pobl fel Gregory Aldrit dros y bel, yn troi'r bel drosoen nhw. A unwaith mae unrhyw chans, maen nhw gyd yn gallu trafod. Mae Woki a pas mas yng nghanol cael. Cyril Bai, prop pen rydd, a oedd e ran allweddol mewn 2 o'r ceisiau yna, jyst yn dilyn chwaraewyr lan a cael pas fach nôl mewn fel bod rhywun arall yn sgori. Ar y funed, mae jyst meddylfryd yn nhw bod nhw eisiau ware, a mae'r hyder yn uchel yn nhw, a maen nhw'n gallu ware. Mae'r cydbwysedd yn berffaith yn nhw rhwng bod nhw rhywun fel Jonathan Donty yn y canol sy'n gallu bwrw lan, achos mae'n siwd slabyn, ond eto i gyd mae'n edrych mas efo. Fi weriod i'r dwlu ar gael ffigw yn y canol, a wedyn mae'r 3 ôl gyda ti, a wrth gwrs mae 90 gyda'r gorau yn y byd ar y funed. Achos mae'n gret i weld fyd, chi'n gweld y reng flan a'r 5 flan, maen nhw moyn gael i bel yn ei ddwylo nhw, a chi'n gweld maen nhw'n trin y bel, a mae'n wych i weld e, achos oedd fi'n siŵr os cymarau chi gyda faint o weithiau mae reng flan Ffrainc di gael y bel yn ei ddwylo i gymaru felly gyda Cymru. Fi'n siŵr bod y props Ffrainc di gael ei bel yn ei ddwylo lot yn fwy na be mae chwaraewyr Cymru. Ond mae'n gret i weld nhw sy'n trafod y bel mor bert. Yr her fawr i Gymru yw ardal dacl eto'r wrthnos yma i rafu pel nhw, achos pan mae'r boes mowr ma'n rhedeg ato ti, maen nhw'n cael y llinell fantes. Un boi maen nhw'n gorfod taflu mewn i'r ryc yna, achos bod nhw ar y drod flan. Mae'r bel mor glân, mor gloi ar blat i dw pont, a wedyn maen nhw bant. So, mae rhaid i Gymru weithio, oriau ychwanegol jyst i drio rafu'r bel na lawr. Un sy'n nabod, tîm Ffrainc yn arbennig o dda wrth gwrs, a fi'n siŵr bod fe'n dwlu bod yn rhan o'r garfan bresennol yma yw cyn flaenasgellwr y tîm Yannick Nianga, ges i air gyda fe yn gynharach. Bonjour, Yannick. How are you, mate? I'm great, and you? Very well. Ça va bien, merci. The French is great. Thank you. Duolingo, mate. Duolingo. It's a good time to be a Frenchman at the moment. The French national team are flying high. Yeah, they're flying high for a year now. I think the work of Fabien Galtier and his staff is paying at the moment, and the results are great. The way the French are playing is also great to see. So we hope that now we're going to confirm all that with a victory in the tournament, and why not the Grand Slam? Why not the Grand Slam? Straight in there. You feel confident that they can go on and achieve the first Grand Slam since 2010, I believe? Yeah, 2010.
Yeah, for the first time in years, I think the French national team have a clear idea with the rugby that they want to play. The main problem for me before was that fact that when you were looking at the different coach the French team had, they were very different in the way they want to see the team playing. So it means that when you were a player under Guy Novès, for example, it was completely different than being a player under Philippe Saint-André. And the same was before with Marc Evremont, with Bernard Laporte and Jean-Claude Schrella. So the French identity, we lost it during the last 10, 20 years. And with Fabien Galtier, I think we have now a clear idea from the under 21 and the 18 until now the French national team about the rugby we want to see. And it seems, as a team, you have all your bases covered. You have the incredibly talented attacking flair behind. You have a strong pack. You have good, strong, big ball carriers who can play a little bit. Defence is good. Yeah, it seems to be the complete package. Yeah, it's just because of that, because we know exactly where we want to go. We also now have a clear idea about the players who will represent that, and the expectation are very clear with all the players, and it's easy now to identify them. Also, there is the league and the union are now on the same page with the new law. It's been now 10 years that there is the GIF statute for a player, which is a player formed in French. We have an average of 16 French players that can be selected for the French team. So every team in top 14 has an average of 16 players on 23 that can be in the French team. So now the tank of the players available for the French team is twice or three times bigger than it used to be. That's incredible. The system is clearly working, and there's so much talent coming through year after year in France. One man I wanted to touch on, who seems to have had a huge influence, particularly on your defence, has been Shaun Edwards, the ex-Wales defence coach. What do you make of him, and how has he been received in France? Yeah, I think it's exactly what we were lacking. Very simple things, you know. We got some qualities here in France, but one of our weakness is that we sometimes maybe too romantic in the way we want to see things. It used to be like, okay, if you see that, you do that. If you see that, you do that. So as a coach, you're always right, but as a player, it's really hard to give the best answer to the situation, to every situation. With Shaun Edwards, things are really simple, and as I said before, players know exactly where they want to go. I think it was a big mistake, to be honest, by Wales to let Shaun Edwards go, and he's obviously had a good impact on you guys. We won't complain about it. What do you make of Wales at the moment? They started with a bit of a drubbing out in Ireland, but they seem to have been improving, and hopefully we'll have a good game on Friday night. Yeah, of course, it's never easy to play well. I think it's the team, I think, in the world that is able to take the best of the team every time. You never see Wales on 80%, 90%, always 100, 110%, and it's never easy. I think at the moment they were lacking their captain, who was a huge influence, but I think he will be back on Friday if my information are good. No? Oh, your information is ahead of mine, perhaps. But yeah. So yeah, if he'll be back, it will be even harder. But still, I think the physicality they can put in the game and the aggressivity they can put in on every game is amazing. Although France won in Cardiff a couple of years ago,
Wales have the upper hand. They've won 4 of the last 5 matches in the Principality Stadium. Sean Edwards says that Wales are favourites. I don't quite agree with that, but how do you see it going on Friday? Yeah, Wales is always favourite when they play home. Maybe except against the All Blacks, but you know, it's a different world when you arrive at the Millennium, the Principality. Sorry, it's a big challenge for the French team. So yeah, I think they can make it, but it won't be easy. I hope Wales make it very difficult, at least for France. Yannick, thank you very much. Merci beaucoup. Thank you for your time. And yeah, let's hope for a good game on Friday night. Yeah, thank you. Bye. Wel ie, mae'n edrych falle bod Yannick ni anga, a tym bach o wybodaeth nad i ni'n gwybod amdano fe. Di Alley Jones o bosib nôl yn y tîm nos Wener. Un peth licen i bigo lan, sorry Charlo, yw beth oedd Yannick yn siarad am y tîm yna. Mae Ffrancwyr wedi cael pethau yn gywir oddi ar y ca yn dyn nhw dros y tymor o diwetha. Maen nhw wedi dechrau cael fwy o drefen, fwy o strwythyr, fwy o gyd dynnu falle rhwng y clwbiau ar undeb. Oedd hwnna'n ddiddorol iawn clywed, o'n i'n meddwl yna nawr bod 1 ar 15 o bob carfan o 3 ar 20 yn dod o Ffrainc. Wel, pan ti'n meddwl am y top 14, wel, na'r math o ddewis sydd gyda ti wedyn, mae'r rhifau wedyn gyda ti yn anferth, achos ar un adeg oedd carfan anferth o dde Africa yn war rygbi yn Ffrainc ac yn ennill arian mawr ac yn neud dim byd i rygbi Ffrainc yn gyffredinol. Wel, nawr yn edrych bod nhw wedi sorto pethau mas oddi ar y ca, mae hwnna nawr yn dechrau dangos ar y ca hefyd o ran y niferoedd, o ran y strwythyr, a hefyd o ran y tîm y fforddus dyn nhw'n ei lle nawr o Fabian Galtier i'r boes sydd wedi gefein iddo hefyd, a hefyd wrth gwrs yn amlwg dylanwad anferth mae Sean Edwards wedi cael. Ie, na, mae'n ddiddorol iawn hynny, a gwersi falle gan Gymru i'w ddysgu fyna. Dewch ni ganolbwyntio felly ar Gymru nawr. Be sy'n angen ni wneud i ennill nos Wener, Ifan? I wella, falle? Ie, i wella. Mae'r amddiffyn mynd i fod yn enfawr. Ni'n gwybod mae Ffrainc, maen nhw'n foes mowr, maen nhw'n mynd i cario'r bel, maen nhw'n mynd i moyn bwlia ni a gael ni dros y llinell fantes gyda chwaraewyr yn rhedeg lawr y canol. Ond fi'n credu, os bydd rhaid i'r ddoi peth i fi yn bersonol, fi'n credu bydd rhaid y llinell amddiffyn i fod yn gadarn, a bydd rhaid ni treol arafu'r ryc lawr a treol atal nhw gael pel cyflym, achos ni'n gwybod pan mae Ffrainc ar y drod flaen a mae momentum dan o a mae Dupont yn dechrau redeg, ni'n gwybod ni'n gwybod fe mor dancherus maen nhw lle fod. So fi'n credu allwn ni sorto na mas, ni'n rhoi siawns fach i ni gael rhyw fath o perfformiad ar nos Wener. Ie, ardal y ddacl hollol allweddol, a ni wedi colli mas yno fe. Gamon ni lan yn erbyn yr Alban, wnaethon ni gwmwys beth oedd eisiau, o'n i lot mwy corfforol, o'n i lot mwy cyflym yn amddiffyn. Eitha pragmatic hefyd, yn eitha ceidwadol y ffordd o'n i'n wario. Na'r peth yw... Dwi'n na ddim yn weithio yn erbyn Ffrainc. Na, a gwrth ymosod i ni ar y fe, o bosib, mae'r ddoi dîm gorau am wrth ymosod yn y bencampwriaeth. Ac mae Ffrainc yn wych yn rewle ar y ca, a ni wedi dangos ambell i fflach o beth i ni'n gallu neud hefyd, ond mae'r elfen o'r safleoedd gosod, ni'n dal ddim yn creu dim byd o gwbl o ran y safleoedd gosod a'r patrymau ni'n gosod. Felly mae rai bod ni fwy o gynnig yn hynny o beth fyd, achos os na ti'n trwblu Ffrainc yn yr ardal yna, fi'n gyda byd nhw'n eistedd nôl, byd nhw'n fwy cyffyrddus a gallu fod yn noson hir. A neilon ni drwblu nhw, flwyddyn yn ôl, rownd ola y bencampwriaeth allan ym Mharis, gilon ni safleoedd gosod, ni'n gywir, o'n i'n bygwth bob symudiad o'n i'n neud, o'n i'n dros y llinell fantes yn hawdd. Yn cofio, dyna be ni eisiau gweld unwaith yn rhagor, y bygythiadau yna gan olwyr Cymru. Ie, Gofyn cwestiynau ohonyn nhw. Ie, yn gwybod, os cadw ni, mae rygbi'n gallu bod yn gêm digon cymleth, ond os cadw ni yn syml bod ni'n ennill llinellau ni, ennill y sgrym, a wedyn pam ni'n gael y cyfle bod ni yn ennill y frwydr corfforol na, mae rygbi'n dieddol o fod yn gêm sy'n digon rwydd. Ni ar y drod flaen, mae'r momentum da ni, chi'n cael boes yn dod y cornel yn redeg a ennill y frwydr corfforol na. Mae rygbi'n gallu fod yn digon rwydd, ond wedyn, os chi'n rhoi ar y drod arall le chi'n colli llinellau chi, colli sgrym chi,
chi'n rhoi cicau cosbant a chi'n nôl yn ddwy'r hugen eich hunain, mae noson caled o flaen chi. Fi'n gyda bod rai o bygger o waren fflat. Ni wedi gweld y gwaniaeth pan fe waren ddwfwn a just cico am diriogaeth. Iawn, mae hwnna'n beth saff i wneud, ond mae bobl yn gallu dod i dermau hwnna ddigon rwydd. Pan mae'n bwrw lain yn fflat a dod mlaen o pobl, ni yn edrych yn dîm gwahanol. Fi'n credu bod falle bod Wayne Pivac a Stephen ar tîm y fforddi wedi cwmpo rhwng dwy stôl, bod nhw eisiau'n reiddiol ware'r gêm oedd yn agored, yn gêm llydan, a bod lle bod nhw wedi colli chreuwr i anafiadau, a bod nhw wedi mynd nôl tu fewn i cragen tyma bach, a fi'n credu bod ni wedi cwmpo rhwng dwy stôl wedyn yn y ffordd ni ware. Wel nawr, beth i ni'n bimbed yn y... Dim i golli. Dim i golli. Cewch mas i ware. A gallai hon fod yn cracker. Yn glasur. Fi'n edrych ymlaen yn fawr iawn ati, mae'n rhaid fi weid. Wel, un sy'n rhan o'r garfan bresennol ac yn fysi yn paratoi ar gyfer y gêm yma yn erbyn Ffrainc yw Gareth Thomas, y prop, a ges i a Ifan gair gyda ge yn gynharach. Gareth, sio ti'n cadw boi? Da iawn, neis iawn i weld ti. A mae surprise bach gyda fi ti heddi, okay? Mae rhywun fan hyn eisiau gweithio mai. Siedi ceilog, ti'n meddwl? Tiawn bai. Poni, ceilog, sgwarnog, gwrci. Tiawn yma. Na, se chi doi, partners in crime dyddi yma, fi'n gweld. Ti'n joio'r pod? Odo, fi am watcho, Fi'n neis i gael good boys ar... Siarad sens. Ni siarad sens, bwyd, yna? Ti'n mor bod yna yn camp neu beth? Wedi gwneud darts yn yd, so joio. Ben i treino, straight lan i war y darts yn yd. Da iawn. Pwy yw'r gorau yn y tîm? Mae BD yn good. A digon reach da gyda fam? Fi wedi prynu darts newydd i fi'n anor, so Gerwyn Price darts da fi anor, so fi'n trial yng ngorau, ond still... A nhw'n streitach a beth o darts ti, siwyd? Reit, ti'n fe, allan ni fod yn siarad nonsens fan hyn am 5 munud, ond dim ond cwpl o funudau sy'n rôl gan i'n barod. Gwerthau, reit, chi'n cael amser i ddaransoddi y gêm na yn erbyn Lloegr, the one that got away, efe? Chi'n agos iawn, siomedig bod chi eb ennill hwnna? Hwnna'n siomedig. Sy'n ni gael 5 munud bach extra ar y diwedd, fi'n siŵr byddwn ni wedi wneud i, ond gadw'n iddi fynd bach yn hwyr, dwi. Just ar nodyn personol, ti wedi cael sawl cyfle nawr dod ar y fainc. Sut yn teimlo fel mae'n mynd? Ti wedi joio gael y cyfleoedd yna? Ydw, ie. Mae cyfle wedi bod yn un da, rili. Fi'n credu fi wedi cymeryd y cyfle yna. Ni wedi bod yn benni game off yn eitha da. So mae'r fainc i gyd wedi dod â impact fi'n credu o'r pob game ni wedi ware. Ie, mae rôl y boi sy'n dod off y fainc yr un mor bwysig ar rhai sy'n dechrau, ond fi'n siŵr bod ti yn gobeithio rhyw ddwrnod, clu dwy'n y Cris rhif 1 na wrth wyn? Wel, ie, wastad yn gobeithio i gael dechrau, ond os daw yr un rôl bydd da fi, byddai'n neud yr un job to. Ie, mae'n anodd i'r boi sy'n dechrau, fel ni'n ware lot fwy rhydd ar y diwedd y gêm, so mae unrhyw un yn gallu edrych yn good fe, ond ie, fi'n gobeithio gai dechrau gêm sy'n dod. Da ie, siarad am di'r gêm yma sy'n dod, mae'n big ask yn dwi, mae'n gêm anodd ofnadw yn erbyn Ffrainc, maen nhw'n dîm arbennig iawn. Ar un, ie, mae pob un wedi watcho Ffrainc yn ware y gêmau, maen nhw'n ware i'r un, so ni'n gwybod bod nhw'n mynd i fod yn corfforol fe, so mae mynd ato nhw yn lle cymeryd nhw ymlaen, especially y 20 munud cynta, achos ni wedi dechrau bach yn araf y gêm y diwethaf ni wedi ware, so ni'n targedu y 20 munud cynta really, i fynd ato nhw. Ie, mae cwpl o boes newydd wedi dod mewn i'r garfan dros yr wythnos diwetha yma. Mae NEWYDD nôl yn ymarfer gyda chi nawr, gath ei gêm yn erbyn Ulster dros y penwythnos. Mae mynd i fod yn bwysig iawn yn ardal y dacl, yn dwi? Os yw'n cael ei ddewis. Wel, ie. Cael y pobl newy na mewn yn y garfan, wel, dim pobl newy, ond fel NEWYDD mewn am Al yn treino do'n i fyd. So mae'r profiad na yn dod o pob un i cymeryd lefel lan eto hynny, so mae fe'n yn gweithio mas, bod pob un
standards pob un yn codi wedi. Nes ti sôn yma beth ti Alan yn mynd i'r garfan. Faint o hwb yw ei gael ein ôl yn yr amgylchedd gyda'r boes i gyd? Ie, ti'n gwybod fel ma fe yn trefno, so ni gyd wnaethon ni unit session bore yma, ti'n gwybod yn iawn fel ath hwnna. Flat out, yw e? Un ffordd mae'n trefno, flat out. Digon o spice yn fe. Hey, o'n i siarad gyda Yannick Nianga gynnau, a mae Ffrainc wedi cael rhywfaint o inside info bod Alun Wyn yn dechrau nos Wener. Go on, spill the beans. Oh god, na, so sa'n gwybod ble gath pwy sors o da fe, ond na, ddim ond treino erbyn ni, mae wedi bod yn gwneud yn pythefnos diwetha yma, jyst i trial dyn ôl yn ffit fi'n gyrru. Da iawn. Na, mae'n lyflu weld yn ôl, a mi'n siŵr bydd yn ddylanwad mowr ar y garfan gyfan, pyn o bod yn chwarae yn y byd o. Mae dal yn ddylanwad mowr. Gareth, diolch yn fawr i ti am damser, boi, a pob lwc i chi nos Wener. Iawn, dim problem. Nes i weld chi, boes? Wir, mae Gareth yn un o'r rheini sydd falle wedi dal y llygad pan wedi dod oddi ar y fainc yn ystod y bencampwriaeth yma. Ifan, chwaraewr sydd falle wedi datblygu tyn bach yn hwyrach mewn i'w ugeiniau hwyr erbyn hyn, ond yn chwaraewr allweddol erbyn hyn i Gymru. Ie, yn bynda, fi'n credu bod wedi bod yn taro'r drws na'r ymsbel fach. Mae wedi bod bach o super sub gyda'r gweilch am sawl flwyddyn a sawl tymor yn dod oddi ar y fainc o hyd. Ond fi'n credu bod wedi pwysio ymlaen ar, fi'n credu falle daw fe yn un o ffefryn Toby Booth, a fi'n credu falle bod e'n un o'r boes na sydd wedi bendant yn pwysio ymlaen, a chi'n gweld gyda Cymru be mae fe'n neud. Mae'n enwedig yn amddiffyn, mae fe'n rhywun sy'n debyg iawn i danlidiaeth, a wrth gwrs yn treino gyda'r ddoi, chi'n gweld bob di mawrth ar ôl treino, bydden nhw hyd yn rhedeg mewn i gili a taclo, a nhw'n joio un yn neud e. Nawr farming click lawr yn y gwelch. Yn debyg iawn. Ond na, mae bob clod i Gareth Thomas, mae wedi gweithio'n galed i fi mewn a mae'n gret gael weld e'n neud mor dda. Gobeithio, falle gallwn ni weld yn dechrau gêm yn un o'r gêm y pencampwriaeth. Ffarmwr arall sy'n o'i flaen yn y pecking order ar funud, Wyn Jones. Sawl un yn crybwyll falle bod Gareth yn heiddi cael dechrau, yn cynnig rhywbeth bach yn wahanol i Wyn. Be'n neud i o hynny? Ie, falle mae wedi gwella'n bendant, a dod iddyn nhw bach yn hwyrach, falle, ond neb wedi lot o sôn amdano fe cyn hynny. Wel, ti fas i Gystell Newy. Ond na, mae Wyn Na'n arall sydd wedi datblygu, pan ti'n meddwl bod e'n ddewis cynta'r llewod, yn y bai mae'r anaf na i'w gefen, fe wedi wario yn y gyfres gyfan, na un boi sydd wedi datblygu, yn y be, mae'r ffermwyr yn cymryd drosodd ar fyny, nhw. Rwy'n fan nhw, ond wir ti, fi siŵr bod na, dyle yno fod rhyw system ddatblygu gan Undeb Rygbi Cymru, lle nhw'n mynd o gwmpas ffermydd, yn wylo'n ffarmwrs ifanc, boes ifanc, datblygu nhw, achos wir ti, mae'n neud gwaniaeth. Ystod yr academies. Ie, falle dyna'r ffordd ymlaen i Gymru os yw pifac yn gwrando. Unrhyw newidiadau eraill, falle byddech chi'n ystyried. Ni wedi siarad yn bach am ti'r hengol. Os rhywle arall, falle byddech chi'n tincran cyn nos Wener? Canol ca, unwaith to, gath Nick Tompkins gêm net, gath ser yn y gêm i Saracens penwythnos diwetha hefyd, ond unwaith to, dwi'n coed yn siŵr am y cyfuniad rhwng Tompkins a Owen Watkins, a dyn nhw'n cynnig digon, felly... Sa'i di argoeddi gyda fe. Mae'n weithgar, pawb yn gael, mae'n chwaraewr bach bysi. I fi eisiau bach fwy na chwaraewr, dyle po chwaraewr fan fysi, y gweud y gwir. Fi eisiau tyn bach fwy o gredigrwydd yng nghanol ca. Sori, beth yw ti'n meddwl? Fel unigolio, mae Tompkins a Owen Watkins yn ddoi chwaraewyr gwych, fel unigolio, maen nhw'n gret. Ond oedden nhw'n mynd â'i gili yn dda iawn, sa'i cweit yn siŵr, ond yn bendant y rengol na bydden ni'n newid. Fi eisiau codi pwnc bach diddorol, achos mae'n edrych fel taw mond Cymru sy'n cael y gemau nos Wener yma. Be wneud i o gemau nos Wener yn y Brifddinas? Sa'n mynd nhw'n Gyrdydd, o'n i'n casau nhw yn Ffrainc, achos oedd hi'n dechrau awr yn hwyrach, erbyn bod ti'n nôl mas o'r can, nôl mewn i ganol. Dim amser gyda ti fynd i'r bar na god? Oedd hi'n 1-2 gloch y bore, yn nôl ycha. Mae'r awyrgylch yn dda yn y nos pan mae'n llawn, mae sôn bod hi ddim yn mynd i fod yn llawn trwy, bod y tocynnau ddim wedi gwerthu. Mae lot well gyda Undeb Rygbi Cymru cael gemau'r nos Wener na prawn di Sul. Fi'n credu bod hwnna wir, mae cyfnogwyr wedi, mae bobl a gwaith
di llun, dyn nhw'n eisiau mynd mas ar y pop falle pnawn di syl, ond ar y llaw arall, mae'n anodd i bobl i ddod lawr falle o'r gogledd neu o lle bynnag ar gyfer nos Wener hefyd, felly mae'n bach o'n i'n enjoyo'r gemau ei hunain, achos oedd y wyrgylch gret yn jeddi bod yna. Ie, gobeithio ni, byddai'n werth weld y stadiwm dan i sang nos Wener. Di Sadwrn wedyn, pnawn di Sadwrn, gêm gynta o'r pnawn, Reidal yn erbyn yr Alban. Sut ti'n gweld hwnna'n mynd, yr Alban sy'ch chi'n disgwyl, ond... Ie, dylen nhw. Mae'n gyda roedd yr Eidal bach o amser caled i nhw, ond yn y pen draw dyle'r Alban ddod trwy o to, mae'r Alban yn cael tymor mor siomedig o'i ran nhw'n ystyried felly bod chans nhw fod yn mewn camper le ni. Ond dylen nhw fod yn ddigon i fydd i'r Eidal yn ddigon roedd. Ie, Stephen Varney allan gydag anaf wrth gwrs, ond mi fyddwn ni yn siarad gyda Varney y crwt o Grymych ar podlediad yma yr wythnos nesaf. O ran y gêm fawr falle o'r penwythnos yma, Lloegr yn erbyn Iwerddon yn Twickenham, ond am ni fod yn dipyn o gêm i fan. Ie, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm enfawr. Yn bersonol, fydd yn gêm agos. Fi'n credu eith... Dwi'n moyn gweud Iwerddon. Yn galon i'n gweud Iwerddon, ond yn benni felly'n gweud Lloegr. Mae'n ben di gweud Lloegr? Geri just o ran bod, achos bod nhw yn Twickenham, a ni wedi gweud yn y gorffennol bod nhw ddim Lloegr cweit mor gryf a'n domineddu o ran y pac a fel o'n nhw. So dwi'n gobeithio wneith Iwerddon mynd ai, achos maen nhw yn edrych yn gret yn ymysodol, Iwerddon. Ond ie, fi'n siŵr bydd Lloegr yn tanio un yn lan ar gyfer y gêm yma. Ie, mi fydd Iwerddon yn dod mewn i hon, fi'n credu, yn targedu buddigoliaeth. Maen nhw'n dîm slick ofnadw ar y funud. Odyn, mae'r elfennau gyd yn nhw i fod yn deg, a maen nhw yn wario rygbi da iawn ar y funud. Mae Chamson Gibson Park yn cael nhw'n symud, mae pwy bynnag sy'n wario maswr wedi bod yn wario'n dda. Mae fel arfer, mae'r rengol gwych dyn nhw. A unwaith tonel i bydd y frwydr fawr. A fi'n credu, gallen nhw gael y gorau o Lloegr yn hwnna, ond mae Lloegr mor anodd i fyddi yn Twickenham. Mae'r elfen dyn nhw. Eto gyd fi'n credu falle wneith Iwerddon just wneud i. Ie, fi'n credu byddwn ni'n cytuno gyda ti fyna, fi'n gweld Iwerddon yn mynd â hi. Diolch yn fawr i chi boes. Ie, digon o rygbi i ddod ar S4C dros y penwythnos. Ddydd Sul, Lions yn herio Caerdydd allan yn Ne Affrica. Cofiwch gefnogi y tîm dan 20 hefyd nos Ioi, Cymru dan 20 lan y Mae Colwyn yn erbyn Ffrainc. Ond wedyn y gêm fawr nos Wener, Cymru yn erbyn Ffrainc o Stadiwm Principality y gic gynta am 8 o'r gloch yn fyw ar S4C. Felly, dewch ni weld os yw'r boes yn gallu atal y don las yna. Mae'n addo i fod yn glasur.